Moni amarala anzanga komanso anzanga achipani cha UTM. Mmawa uno tafuna tilankhulekonso pa zinthu zomwe zikutisamwitsa. Monga mukudziwa mawiki awiri apitawo tinabweranso pompano kudandaulira ngati ifeyo mamembala achipani cha UTM. Tinanena kuti zinthu zikamalakwika tizibwera nkulankhulapo chifukwa ife ndiye inu ake chipani. Mmawa uno ndifuna tifotokozepo pa concern imene ilipo. Pali mamembers ena achipani cha UTM amene anasiya kupanga za chipani. Tinganene kuti munjira ina anawukira chipani. Ndi anthu amenewo anapasidwa magalimoto achipani. Atapasidwa magalimoto achipani munthawi imene anawukira chipani chipani chitayachotsa kunapezeka zonena kuti magalimoto aja mpaka na lero adakali nawobe agwiritsabe ntchito. Kodi anthu agwiritsa ntchito magalimoto achipani ngati ndani? Izizi kulikuluko mukuyeneka kuti muzione. Kodi amene akuyeneka kuti asonkhanitsa magalimoto abwerere ndi ndani? Komanso makamaka tichenjeze kwa inu amene magalimoto ali m'mayina anu, monga ngati Bambo Khwesi, Bambo Njawala, Bambo Makondi ndi Bambo Masangwi. Magalimoto amene akuyuzidwa ndi anthu oti simamembala achipani pakali panopa ali m'mayina anu. Nde muzindikire kunena kuti magalimoto aja akapalamula amene azakhale responsible ndi ndani, ndi kuti muzakhale responsible ndinu. Terekeze galimoto yagunda munthu o galimoto ija yapanga china chake kamwina yabedwa, inu nanga muzatani popeza magalimoto aja ali m'mayina anu koma magalimoto achipani. Ndefe tifuna tidandaulire kunena kuti magalimoto aja ayeneka kuti abwerere chifukwa anthu amene ali nawo ndi anthu onena kuti si anthu achipani. Sitikudziwa kuti chimene chilipo pakati pa inuyo ndi anthu amenewo ndi chani. Ngati anthu anasiya kupanga za chipani komabe akuyuza ma resources achipani ndi kuti pali mgwirizano wanji. Anthu ndife anthu tikhoza kuganiza zonena kuti mwina inuyo muli nawo limodzi. Anthu amenewo pamene inuyo ndi anthu amene ifeyo kuchipani kuti madalira. Tikamati zirombo za UTM ndi inuyo. Ndezi tikamaziona zikuchitika mukungoyang'anira ndi dandaulo ndi concern imene ifeyo tili nayo. Muchitepo kanthu pa magalimoto amene wawo. Chachiwiri tifuna tifotokozenso pa nkhani ya zochitika ndi zolankhula zimene zikuchitika ndi dzina la Akambala. Kuli zochitika zambiri zimene zikulankhulidwa kumbali ya kwa Akambala. Ndefe tifuna tifotokoze kunena kuti anyamata amene amayenda mu social media kumalankhula za Akambala, ife tifuna tichenjeze kunena kuti pakali panopa munthu amene akusogolera UTM ndi munthu umodzi amene ali Dr. Adaliso Akabambi. Nde anthu akumanena zoti ayi UTM anayambisa ndi Akambala. UTM ichi chakuti Akambala awo eno akewo sakubwera poyera nkumadzudzula zimene zizi. Ife tinakapempha kunena kuti ngati UTM inayambisidwa ndi Akambala sizotanthauza kuti iwo ndi amene akutsogolera ndi ena. Nde ngati anthu akulankhula zinthuzi iwonso nawonso akungokhala kumangozimvetserera zili ngati kuti nawonso zimene anthu amalankhulazo zimachokeratu kwa iwo. Koma ife tinakapempha kunena kuti zinthu zikamalankhulidwa iwo azibwera poyera kuzipanga distance iwo okha kuti ineyo zizi hayi. Titengere chisanzo chonena kuti akanjere kuli Lilongwe kuja amapanga zimene iwo akufuna. Ndicho linga chonena kuti azipanga promote zina la Akambala kulidetsa kumene koko. Anachosedwa muchipani komano ananyamuka apa kukapangisa nsonkhano. Kukapangisa nsonkhano ngati ndani. Nde ku social media kuli amati Eliza amangoyambisa mipungwepungwe kumayipisa zina la Akambala kumakhala ngati kuti iwo akuatuma. Ndefe tifuna tinene zonena kuti ngati pali interest ina iliyonse yokhuzana ndi kandi utsogoleri kandi chani convention iliko convention ikubwera 2029. Munthu umatha kunena kuti ine mafuna nzayimenawo osati kumabwera mwa indirect.
komanso gulu lomwelo la Kambarale anayambisa group yawo amati UTM National 2 kumene koko ukangotchula za president Dr. Kabambe amangonena zoti amene wasangawine kumangowanyoza kumene koko kodi ndi utsogoleri wa mtundu wanji umene zimene ziso zife tikudzudzula munthu ukakhala mtsogoleri uzoonesa chitsanzo pakakhala zoti palankhulidwa chinthu choti iwe sukudziwapo kanthu umabwera poyera kufotokoza kuti ine izizi kwa anthu amene alankhula zofuna kwawo osati ine yani anthu tokha momati tizipita chitsogolo tumapezeka zoti kati kuti ma UTM alipo awiri. We don't have two UTMs, tili ndi UTM umodzi utsogoleri umodzi kubwesa chisokonezo si zinthu zabwino yani komanso tifotokoze kwa Anjawara ndi publicity secretary zimene anapanga akanjere kufikira pakana panopa palibepo chimene alankhulapo ndigwirizane ndi munthu uja ankalankhula wiki yatha uja amati ndani Agape Khombe anafotokoza kwambiri za nkhalidwe wa Anjawara amaoneka ngati kuti chipani chama chikonda komano mbali ina sachikonda chipani ndi munthu amene akubweresanso mapokoso kwambiri ku chipani fa zinthu zambiri amangozilekerera kumangozilekerera zikuchitika osachitapo action ina iliyonse odi zotanthauza chani SKC atalibe moyo umenewo anthu amene timanena kuti tinkankonda SKC sitikupanga zimene iye ankachita sitikupanga exactly zimene iye ankachita tikupanga zathu ma selfish interest okay kuti ka ife tooneke ngati ndani ka sindikudziwa nde izizi tikudzudzula chifukwa chonena kuti wani timakonda anthu inuyo anthu nonsenu amene mwatchulidwa apapo timakondani tifuna zoti timuzipanga zinthu zachilungamo komanso za straight ndi ndale inde komanso mundale momwemo munthu umapezeka zonena kuti watengerapo matsoka chifukwa chonena kuti sikuyenda njira straight munthu uziyenda njira straight amanena kuti let's be fair in this life tizikhala fair komanso tizoonetsetsa kuti justice uchitika kaya ndi ndale kaya si ndale tisamabisalire mu ndale SKC anali munthu wa straight wa chilungamo wa justice samapanga tolaleti kugawikana munjira ena iliyonseyo ndi izi zikuchitika zikuchokera kutiko komanso kwa anthu amene timakonda SKC tionese chitsanzo chabwino makamaka kwa anthu amene amanena zoti chipani chinayambika chifukwa cha iwowo tionese chitsanzo chabwino ndingopereka chitsanzo lero kuyambisa chinthu sikuti uzakhalapo iweyo nthawi zonse yayi nthawi zina ukhoza kuyambisa chinthu amene angayendetse ndiyena zimachitika izi naonera Congress atayambisa ndi atumbuka akumpoto kwa pato pambati ndi chipani chachewa so zimene zizi zimachitika ka munthu business ukhoza kuyambisa business komano iweyo ukapezeka zonena kuti mwina wamwalira akhozoyendesa anthu ena kwa business unayambisa ndiweyo sikuti anthu angakhalire za mbuyo zokhazokha kuti apo tikumbuyo zinachitika mwakuti tili pakati tiyeneka kuti tipite kusogolo nde ife zizi tikudzudzula ndithu nkhani ya magalimoto muione komanso nkhani yonena kuti kuzibwera nkhani yokhala ngati kuti kuli paralelo UTM mudzina la Akambala nkhani iso akulikulu kwa muione muifufuze komanso Akambala azibwera okha poyera osati ife tizikangana ndi anthu ma social media ngati kuti tili ndi ma UTM awiri zimene zozo si zinthu zabwino nde ife tikudzudzula pamawa osamazanena kuti anthu sizimanenedwa ife tikudzudzula izi ndi zimene tikuzoona kuti zikulakwika chipani sichingapita patsogolo choncho zikomo.